Tis snat, Of Mice and Men, s trumit qqaren-as Des souris et des hommes. Am akka tettwalim, ẓriɣ nekkni s Leqbayel nḥemmel kan lḥaǧa akka tawezzlant, akkagi, bdiɣ si tmecṭuḥin-agi. Nniɣ-as amara ad ten-teslik, nniɣ-as leqraya, ha? Bɣiɣ ad, anwi d, rna daɣen bdiɣ-d yiwen n ccɣel akkenni, ur ɛad isellek ara. Wagi d wis tlata, dɣa d amyaru-nnes d yiwen, l'auteur-nnes d lmam, John Steinbeck. The Grapes of Wrath, yella la version française qqaren-as Les Raisins de la colère. Yella daɣen tam akken teẓram llan d isura, c'est des films, i tlata ɛad. Xaṭer John Steinbeck yettaru ungalen-ines am akken yessewjad-iten akken meḥsub mi ara d-yaweḍ yiwen i yebɣan ad ten-id-yerr d isaru, ad yaf kullec deg-s. Ad tafeḍ c'est des tableaux, mi ara teɣreḍ, ad tɛeqleḍ belli am akken hata, yewjed kullec akken, kkes-d kan kra n twinest sya, kra sya, tafeḍ-d amkan yettemcabin a winna, ad teskelseḍ asaru-nnek a bnadem. Di tikti-ines belli ungal-is ad yuɣal d asaru. Donc, hata. Alors, anwa d, ha? Dqiqa, nesnaf kan. John Steinbeck, s tewzel kan akkagi, ilul deg useggas 1902, yemmut di 68, yettwafk-as warraz n Nobel, le prix Nobel, deg useggas n 1962, yura azal n 30 neɣ 35 n wungalen. Acu yeǧǧan tura, yeɛni, tisuqilin-agi ur d-ffiɣent ara wala wejdent acḥal ayagi, tamezwarut deg-sent 4 snin ayagi. Yewwi daɣen yiwen wugur nebɣa, nezmer ad nesqerdec tura ma ad naweḍ. Les droits d'auteur, am akken qqaren. Tessnem acu d amek xeddmen, ilaq ad teqqimeḍ 50 sna deffir tmettant n umyaru, la mort de l'auteur, neɣ 70 sna deffir tira tamezwarut, asiẓreg amezwaru n uḍris-nni. D ayen i ɣ-yeǧǧan tura neqqim armi d 2018-agi. Tura, safi, iḍrisen-agi kif i d-mmeslayeɣ, hna d-nefka-ten iqbel tiẓrigin n l'Odyssée di Tizi Uzzu, qbel ad ten-id-ssufɣen sin-agi imezwura. Ẓran, iyyaw kan ad nɛeddi, aṭas, waqila d ayagi kan ara d-nini, ma tebɣam ad nesqerdec ciṭuḥ-agi d-nniɣ akkagi, wala niqal gemneɣ-awen-d ɣer ciṭuḥ si tektabin-agi, meqqar yiwen usebter. Ma ulac uɣilif, ɣer ciṭuḥ. Alors, uḥdiq d wa, iḥeqqa acu ur wen-d-nniɣ ara. Izwilen-agi n yiḍrisen-agi neɣ n wungalen-agi. The Pearl. Safi s teqbaylit, ma nebɣa ad, acu nesɛa s teqbaylit, bac ad d-niniḍ la, une perle. D taɛeqquct i nesɛa, d taɛeqquct. Wagi, uɣaleɣ ufiɣ-d yiwen wawal i yellan di tmacaɣt, tameɣwant. Tameɣwant, c'est la perle s tmacaɣt. Dɣa nniɣ-as, allez, dɣa d wagi. Safi, amezwaru-agi rriɣ-as tameɣwant seg yilel, xaṭer tikwal s teqbaylit ilaq ad tessefhmeḍ acu n tmeɣwant ɣef tettmeslayeḍ. Tis snat-agi daɣen, azwel-agi-ines Of Mice and Men. S trumit rran-t-id akkagi, Des souris et des hommes. Nniɣ-as tura, dagi tura twalaḍ belli le niveau de la langue-nni faf qqaren akkenni, faf i d-tettmeslay seg dinna, et puis llan daɣen wacu meqqar le champ sémantique deg yiwen wawal. D acu i tzemreḍ ad tesxedmeḍ, am akken i wen-d-nniɣ tura seg dinna, yella wawal-nni n tala, yella, tala, c'est une source. Ameɛna, ma yella tebɣiḍ ad tesxedmeḍ am akken c'est une source de données, ad inu yesɛa ara lmeɛna, ulac wara k-t-ifehmen. Safi, ilaq ad t-id-tsemmiḍ akken nniḍen. Ula dagi, donc, bḍan-as, ẓriɣ, waqila nekkni tura ɣur-neɣ, di tmacahut yellan dagi, di teqsiṭ yellan da, yella yiwen d uḥdiq, wayeḍ d ungif. Dɣa semmaɣ-as Uḥdiq d wungif. Wagi d azwel-ines. Rǧu kan ad waliɣ ma d tagi i d tamezwarut. Uḥdiq d wungif. Yiwen usebter kan akkagi, kra n ikilumitren ɣer wenẓul n Soledad, din asilef n Salinas iḥers-d iman-is ɣer tama n tɣaltin, la yettmiri d azegzaw s telqey. Aman-is tura mmuẓɣlen, acku ayen din d akud i yesɛedda la yettḥukku tismert-is ɣef yijdi-nni awraɣ yesserɣ yiṭij, akken armi d-iwweḍ ɣer temda-ya tudyiqt. Seg yiwet n tama n wasif, sswaḥel iwraɣen n tɣaltin ngezwaren metwal tiqacucin n idurar n Gabilan. Ma ɣer tama n tansa, aman ttuẓerrben s tarrayin n yisekla. Yal tafsut, timemmayin tizegzawin rrant tili, afras i d-ttawint tḥemmalin n tegrest yezrin, mazal-it inṭeḍ ɣer ifer d cceḍ d arqaq ijguglen d akessar. Kra n isekla iwumi semman sycamore, neɣ s tefransist les faux platanes, icuban isemlen, s ifer-nsen akked ifurkawen-nsen iberbacen, sberbren ɣef temda-agi n wasif. Ɣer leryaf, anida akken i d-iga wasif tiftisin, plage, s yijdi, ifer i d-iɣlin isenna, iḥḍem armi ma telḥa-d ula d tazermemmuyt, ad ikker ugedrez d uskerwec. Dɣa, iwtal, mi ara d-ffɣen seg teẓgi, ḥemmlen ad sgunfun din ɣef yijdi lewhi n tmeddit. Imukan anida illexs yijdi, yeččur d tirkiḍin n izirdiyen, neɣ daɣen tid n iqjan i d-ikkan si leɛzayeb i d-izzin. Ma d tirkiḍin sut tfenza, d tid n tzerzayin i d-irezzun ɣer umḍiq-a akken ad kksent fad mi ara d-yeɣli yiḍ. Abrid gar tmemmayin akked isekla nniḍen i t-ineǧren, d arrac i d-ittasen seg leɛzayeb n leḥnaḍa akken ad ɛummen deg temda-ya talqayant. Yerna, tikwal, ttaken-asen ṭṭriḥa mi ara ten-id-afen dagi imǧeddren i d-ittṣubbun seg ubrid ameqqran akken ad uraren deg temda-ya d ciṭṭuḥ-agi n teftist ɣef yiri n wasif. Akka ɣer tama n wadda n yigli, yella yiwen uzeqqur n useklu yeɣlin annect-ilat. Ɣer tama-s, yella uɛemmur n yiɣden i d-ǧǧan ayen din d ifurna n tmes, ma d azeqqur-nni yettwalken seg tɣimit n yimdanen i d-irezzun ɣer umḍiq-a. Ɣer lewhi n tmeddit, deg wussan uɣamac, yettenkar-d yiwen ubeḥri i yetthuzzun afriwen n yisekla. Ma d tili, tebda la tettali metwal tiqacucin n tɣaltin. Ɣef yijdi n teftist, iwtal ha-ten ad sgunfan amzun d iẓra imiɣdanen ineǧǧer ufus. Dɣa seg tama n ubrid ameqqran, ikka-d dderz n iḍarren mi ɛefsen ɣef ifer-nni uḥḍim. Iwtal mi slan, uzzlen akken ad ffren, ibellireǧ iɣawel israfeg, irra d akessar akken idda wasif. Imir d amecṭuḥ, amḍiq-nni yuɣal ur d-teggri deg-s tudert. Dɣa ha-ten-ad sin n yirgazen ḍallen-d seg umḍiq-nni gar isekla. Kecmen-d ɣer tebḥas-nni, ɣer tama n temda-nni tazegzawt. Lḥan-d wa deffir wa, d akessar, deg ubrid-nni n uḍar. Dɣa, ula mi d-wwḍen ɣer tebḥat-nni, qqimen akken wa deffir wa. Iselsa-nsen d iserwula akked tsedriyin n lqeṭn azuran, s teqfilin n wuzzal n nnḥas. I sin qqnen irazalen, d icaputen, d iberkanen, iwumi ur d-teggri talɣa. Yerna i sin glan-d s tferṣuday, ttuḍebbqent, ttwakemsent, jguglent akken ma ɛdel ɣer tuyat-nsent. Argaz amezwaru d amezzlan, d imɣiwel, d aras uqadum, allen-is d tuqḍiɛin, ur ǧǧint amkan, iɣes-is d azuran, yal tama deg tfekka-s twenneɛ, ifassen d imecṭuḥen d uǧhiden, d iqejbabaren, taɣenǧurt-is d taɛeqqaqt n yiɣes. Win i d-yelḥan deffir-s, ixulef-it di kra ma yella. Annect-ilat, udem-is ur ɣur-s kra n zzin neɣ lmelḥ, allen-is d timeqqranin, d tufsixin, tuyat-is d idurar, mmarent d akessar. Tikli-ines d taẓayant, izzuɣur iḍarren-is acemma, amzun d tikli n ujgelgal, n urs. Mi ileḥḥu, ur isḥillif ara s iɣallen-is, ddan kan akken d akessar war afud. Ṣaḥit. Twalam imi wen-d-nniɣ aṭablu-agi amezwaru, taflwit-agi d tamezwarut, tura tt-teṣṣreḍ, ha-t-an. Yefka-yak-d anda tamda-agi twala-tt, tettwaliḍ akkagi, teẓriḍ amek tga. Tura, ma nella nesɛa kra n dqiqa, nezmer ad wen-d-ɣreɣ deg wagi nniḍen yiwen usebter akkagi. Ma twalam, ha? Ma twalam iruḥ lḥal, wagi, ɣer ayɣer i teɛǧeb tmacahut-agi yellan, xaṭer dɣa di laṣel d tamacahut, qqaren-as, c'est les contes populaires n Mexico, n tmurt n Mexique. Ihi ttmeslayen-d ɣef yiwen uṣeggad i d-yufan yiwet n tmeɣwant ifazen. Ihi yebda la yettargu, la yettmenni. Iḍmeɛ tameɣwant-nni ad t-id-tessufeɣ di lḥif-nni n waydi yella. Ameɛna, ẓra, yettmeslay tura wagi d Ihendiwen, les Indiens du Mexique. Ɣur-sen, am akken teẓram, llan-nni, ahna ddaw uzaglu n imellalen-nni yellan dinna, les Espagnols. Yiwet, ma bɣiḍ, bɣan kan ad ten-ǧǧen akkenni, nihni ay ilin d iqerray fell-asen. Ad twaliḍ, s wanect-agi i teɛǧeb teqsiḍt-agi, axaṭer ma bɣiḍ, lḥala-nneɣ nekkni d tinna. Yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten. Tamacahut-agi, ma tebɣiḍ, ufiɣ-tt am akken swaswa am teqsiḍt-nneɣ ass n wass-agi nekkni s Imaziɣen. Akken i k-iɣ-, ad d-iɛeddi yiwen ad k-yini, kunwi! Amek akka ara txedmem akka lecɣal weḥd-wen, akka am akken zeɛma tzemrem i yiman-nwen? Tu vois, ismawen armi ɣ-d-xedmen la liste. Ha? Tamdint tga amzun d actal-nni yettidiren. Actal, nekkni neqqar actal, awal-nni di tmaziɣt qqaren aɣersiw. Mais actal, ma tebɣiḍ, yezmer ad yili c'est un bétail, neɣ, c'est un animal, l'animal, quoi, l'animal. Tamdint tga amzun d actal-nni yettidiren akken d tigrurin, neɣ d ibeɛɛac yettidiren di twergiwin. Tamdint ɣur-s aẓeṭṭa n yided. Ided, c'est des nerfs, un système nerveux. Aqerruy, tuyat d iḍarren. Yerna yal tamdint temgarred d tiyaḍ. Ur tettafeḍ ara snat igdan. Ur tettafeḍ ara snat yellan kif kif. Daɣen, tamdint ɣur-s taɣara-ines amek tettraq, comment elle s'émeut, c'est-à-dire, comment elle exprime ses émotions, hein. Am akka, amek ttenfufuden isallen deg temdint d adrug, c'est un mystère. Ur nesɛi tifrat. Anfufed n isallen izwar am ferzeɛ n yigerdan ara yalsen awal, yugar di temɣawla win ssawaḍent tlawin deg tqulhatin-nsent nnig ẓẓrubat. Ihi, isal izwar Kino d Joanna, wigi d sin-nni les personnages. Ihi, isal izwar Kino d Joanna d iṣeggaden ɣer taddart-nni m tɛecciwin, ided n temdint isgar yakan s yisal-nni. Kino yufa-d tameɣwant i tent-yifen akk deg umaḍal. Arrac imeẓyanen yuzzlen armi nezfen ɣer tyemmatin-nsen akken ad asent-ssiwḍen isali, ufan-tent slant. Isali yuɣ yal tama deg taddart-nni m tɛecciwin, yuɣal yerra d akessar metwal tamdint m yexxamen n weẓru d lǧir, amzun d lmuja mi ara teskuffut. Iwweḍ ɣer umezruy, ɣer umeẓẓuɣ n waggag. Aggag c'est, hein? Wagi sxedmeɣ dinna, c'est le prêtre, un ecclésiastique, un personnage religieux. Mi la ileḥḥu deg tgemmi-nnes, iban ɣef tmuɣli-s d win yettxemmimen ɣef kra n taluft. Dɣa immekta-d dakken timezgida, donc l'église, teḥwaǧ sya u sya kra n usileɣ, des réparations. Yuɣal daɣen la yettxemmim ɣef wazal n tmeɣwant-a. Ha-t-an tura la yettɛaraḍ ad d-immekti ma iḍher-as i mmi-s n Kino. Aḍhar-agi, sxedmeɣ-t i les baptêmes, baptisés. Dagi i yellan, ur sɛiɣ ara. Daymi wen-nniɣ belli tikwal mi ara tettmeslayeḍ ɣef temsal-agi i d-yettawin asɣan nniḍen, ur nesɛi ara akk amawal, ur nesɛi ara awal. Iḍher n mmi-s n Kino, neɣ wissen ma mačči d tisulta i t-id-iwwin ɣer tmezgida. Isali, ha-t-an iwweḍ tura ɣer tmeẓẓuɣt n yimawlan n tḥuna, dɣa ṭṭerḍqent wallen-nsent ɣef iselsa n yergazen i deg ur zzenzen aṭas. Isali iwweḍ ɣer umejjay, makken yella yeqqim akked yiwet n tmeṭṭut gar tmuḍatin-is, yerna ta, aṭṭan-is iban, d tewser. Acu kan, ula d yiwen deg-sen ur d-ineṭṭeq s tidet-agi. Asmi d-iban d akken d Kino iɣef ttmeslayen, iga-d i yiman-is udem amaglay, il a pris un air sérieux, u yenṭeq-d amzun d amezzarfu. D yiwen deg yimsaɣen-inu, i d-yenna umejjay. La ttdawiɣ mmi-s seg tuqqsa n tɣirdemt. Syin akkin, ibren allen-is acemma d asawen armi kecment deg teḥnayin-nni n tassemt, dɣa yebda la d-ittmekti Paris. Yemmekta-d d akken taxxamt-nni ideg yezdeɣ, tura tban-as-d d annect-ilatt, yerna d m lefcuc. Tameṭṭut-nni ukud illa imiren, izgan tesguṣem, tura tban-as-d d tucbiḥt d tukyist. Ɣas ulamma ula d yiwen deg imerkiden-a ur tt-tesɛi, yiwen deg les qualités-agi. Yuɣal umejjay irra-d tamuɣli-s ɣer tmuḍint-nni tamɣart, dɣa yewwi-as-d Rebbi amzun d netta i yeqqimen deg usečču di Paris, axdim la as-d-itteldi tajlact n ccrab.